Hi master bedroom hin tin, hi mikhualte bedroom hin tin. Nausen lupna di hi. Di hi nausen van koina di hin tin. Di a nu a ding cot, only cot. Khaina ding. Di hi a pa tawh a nu kikop ding uh. Bang bang khai di zi chu. Hi hi chu puanak lum uh khai ding uh a pa cot. Tawh. He puai dang chu. Ni chu kichena van chum chum koi intin. A dawl lo sia nuai hi. Koi kila hai ta ven. Chan chu e. A siampa ahi ma hi. Thiam khop mai. Hello, hello. Hello, hello, ma chu. Bang ma le. A kiam chap ta kiam ku ku dan ni. Le gi anu. Ai, dan la thep kit. Ha? Ni lam chu lut bang ta. Ka pe ni tam. Bang khat lam bang a nai ta lui ka tawk. Ahi, thingpek, a plywood hi kam seng ei la le ngai la. A keng um la chu. Okay, okay, okay. Hei ha, le dop dop kit di vang chu. Bang san di le hung ta pung ta. Nal ta lu tai. Lungthim thim tho maw. Tuni ta i bawl nai maw. Tho lo maw. A bang ti dan a chu tuam lo kai le he. Bang ti dan le. Bang bawi kini le. A kiphalam le. A bang le tu chok khat ti va tu chok he. Asa. Drawer tu ni nang le. Okay. A kot pakhat lam e. Almirah chu le thupi ta lo ke tu. A kim zosia leng a hung seng a len lai le. A lem lum leng da. Tuni ta ga i mu la tu di dan na di. A mang le man pu ven ti tuni ta Mary hi. I mu nok ti dan dan hi. Mang cha le nei man lo de. A lung gial gial nan. Ai mu te lo di mo. Tiang kha kithaw lo le chu mistri pa mawi ta. Chabi kha la le. Kiang bhara bhara. Kiang bhara.